A re boeleng re dumedisaneng lebitsong le matla la Jesu Kriste. Amen. Ka leina la Tate le la Morwa le la Moya o Mokgethwa. Amen. Morena le Modimo wa rona, itse ha o re fa lenane la hao bophelong bo re bophelang lefatsheng le, wa re letsatsi ka leng lena letsa lona. Re kopa le letsatsi le, tsohle tse lebaneng le lona, re a tseba hore mohau wa hao ke ona o leng ka hodima ntho tsohle. E ba le rona re be le moya wa ho utlwisisa, re be le moya wa ho hopola, jwalo ka ha o re tsebisitse kgale hore o itse letsatsi ka leng lena letsa lona. Babui le bangodi ba ditjhelete ha ba bua ka tjhelete ba re, today it's a promising check, yesterday it's a cancelled check. A ke re tse fetileng morena di seke tsa re utlwisa bohloko, di seke tsa re thibela, tsa re sitisa ho phethahatsa morero le lenane la hao. Re nne re hopole hore o itse ntho ye nngwe le nngwe e na le nako. E ba le rona morena lefatsheng leo ba bang ba se ba bona e ka le mahlonoko haholo, ha ho sana le thabo, ha hona ntho e monate. Dinako tsena ba lebetse hore di kile tsa profetwa kgale, mme re moloko o bonang ho phethahala le ho etsahala ha dintho tse kileng tsa buiwa kgale. Rona re tshwanetse fela ho hopola ka dinako tsohle hore re seke ra sutha pela hao, le ho kopa hore o nne o be le rona ka dinako tsohle. Amen. Lentswe leo re tla kopana re buisane ka lona, re le fumana mole ho epistola ya letsatsi la kajeno, e leng Johanne 10 verse 24. Mme yona e baleha ka tsela e latelang: Yaba Bajuda ba mo teela hare. Amen. Mohlodi Thero wa rona, fear go boifa. Ha re bue ka fear of the Lord. This fear eo re buang ka yona, eo re lekang ho e hlalosa, ke monahano wa motho o senang botsitso. Ha re ntse re phela lefatsheng, monahanong wa rona re na le maikutlo a hore re ske ra welwa hodimo ke bobe kapa ke bohloko. Re dula letswalo la rona le ntse le sena botsitso ho tloha monahanong. Ha ke qala fela ke utlwa ho kgabola ha sethunya kapa modumo o ke sa tsebeng ke ba le letshoho. Hopola Modimo o ile a re ho Abraham, chapter 15 verse 1, fear not, o seke wa boifa. Hobane leetong leo a na tla lenka, o ne a tshwanetse ho hopola hore a seke a ba le letswalo, a seke a boifa. Hobane re le batho re a lebala. Akere ha re qala re nka leeto, ho na le batho ba bang ba na le mohopolo wa hore le koloi ha e tsamaya ka sekgahla se hodimo, ba ba le letshoho hore koloi ena man, e tsamaya ka sekgahla se hodimo haholo, ha e ka tswa leotwana moo, ha e ka. Athe ke lebetse hore itse pele ke qala leeto, ka re Jesu mo tseleng, eta pele re ho latele.
mme mafelelong re re moo o agileng teng o re ishe teng. O tseba kang hore tsela eo wena o tshwanetseng o tswe ka yona lefatsheng le, mohlomong ke ka kotsi ya koloi, hobane le sehloho sa Sefela se re leeto le taelano. Hobaneng o tshwanetse go boifa? Hobane leeto la modumedi ha lena letswalo. Le Jesu itse ha ba mo teela hare, ba mo hlaha lesumatha, ha ka batla ho baleha, ha ka a thothomela. Hobaneng ha o kgahlanyetswa ke seemo seo o neng o sa se lebela hore se ka bonahala sa o hlahela ka ona motsotso oo, ebe o ema le monna mateneng? Fear not, o seke wa boifa. Jeremiah 32 o re, I will put fear in their hearts. Ke ka nako eo setjhaba seo se neng se tshwanetswe se tlo hapiwa. Mohlanka wa Modimo a ba jwetsitse hore Nebukadnezar o tlo hapa lefatshe le. Yaba Bajuda ba le matswalong, mo le ba lebetse hore ba ile ba hlanohela Modimo. O ya tseba hore hobaneng o boifa. Mohlomong ho na le moo o sa kang wa etsa hantle, jwale o dula o boifa hore ho na le se ka hlaha, ho na le se ka etsahalang, ho welwa hodimo ke bobe kapa ke bohloko. Fear not, se boifi, hobane ha o tla ho Modimo, jwalo ka mohlanka wa Modimo Dafita e ne e re ha tla ho Modimo a mmale tsona tsohle, a re ha ke motle pela sefahleho sa hao, ntlhatswisise. Se boifi. Ho na le papadi eo neng re bohela ho TV ka dinako tsa dilemo tse fetileng, e ne e bitswa ka the A-Team. Ho ne ho na le sehanyata sa monna, Mr. T. O na o isa banna ba tla ba kolokane ho yena, a sa boifi. Empa ho ne ho na le letshoho le leng ka hare ho monahano wa hae. Ha ne a tshwanetse ho palama sefofane, ba ne ba tshwanetse hore ba mo robatse, ba mo kenye ka hare ho sefofane, hobane o ne a boifa. To ride in an airplane or a helicopter. Fear not. Ke batla o nkutlwisise ke re se boifi. Ho na le monna Gary Brayley, monna ya itseng ha bona a tielwa hare ke ho foufala hore a se ke a hlola a bona, ha ka a ba le letshoho. Ho na le polelo e ileng a etsa, mme itse ha bua a re, open quote, I thank God for making me to see, close quote. Ha ka re Modimo hobaneng ka jeno ke foufala, empa ha ka a boifa selo. Mme ka morao ho tseo, ho tielwa hare ke ho foufala, he developed braille. Difofu ka jeno di tseba ho bala, hobane ha ka a ba le letshoho. Empa monahanong wa hae, hobane o ne o tsitsitse, a ba le matla, ha ka a bona hore ha sa tla hlola a bona.
empa ha o foufala yaba o ya bona difofu di tseba ho bala ka jeno. Fear not, o se ke wa boifa. Mme ke kopa o nkutlwisise, ha ke re se boifi selo, ke re se boifi. O tla utlwa hangata mohlomong e mong motho ha a bua a re gape nna ga ke boifi selo. Ho na le lebaka le tla hlaha, ho na le se tla etsahala, ebe o ya lebala hore gana wena o itseng ga ke boifi selo. Seo ke se hlalosang, ke se totobatsang ke gore se boifi. Ema o be le botsitso ba monahano hore seemo sefe kapa sefe ha se hlaha, o se nke, o se shebe, o se jare ka moya o fatshe, o se ke wa nyolla maikutlo. O ka se tsamaye wa ilo kgotha dinotshi, mme wa nahana hore di tla o tlohela, wa re wena ha o tshabe dinotshi. O kekebe wa tsamaya wa ilo kena hara ditau, wa re gobane nna ga ke boifi, kapa mohlomong ga ke boifi selo. Ditau di tla o harola, di kekebe tsa o tlohela. Lebaka leo ke buang ka lona la gore ke re fear not, ke gore monahano wa hao o be le botsitso, mme o tsebe gore seemo sefe kapa sefe, o be le tsela ya gore o bitsa Modimo jwang hore a tle pela hao, a tle a tsebe ho tshehetsa, hore o tsebe ho phema le ho feta seemo seo o kgahlanyeditsweng ke sona sa ho tielwa hare, o sa ikemisetsa, o sa nahana, o sa hopola hore o ka ipona o le boemeng boo. Fear not, o se ke wa boifa, hobane Modimo o tshepisitse kgale hore o na le wena, a kekebe a o tlohela. Ke lentswe leo re le tsebang, ha fela re dumela, le tumelo ya rona e tiile, re tla ba le botsitso ba monahano, mme re phele re sena letshoho ka hare ho menahano ya rona. Morena a be le lena. Amen.